Merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ar tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen umi neqqar Lqahwa n Dda Qasi neɣ Lqahwa n Talwit. S lferḥ d ameqqran i d-nerza ar ɣur-wen s tedwilt nniḍen daɣenni. Di tedwilt anda nebɣa ad nɛeḍḍem isem n Ṛebbi s kra n wayen yexleq Sidi Ṛebbi, yexleq-it di lɛaḍima-ines, yexleq-it i tmanegt-ines. Bɣiɣ ad s-hduɣ. Désolé à tout le monde, hein, juste la machine qui a fait un petit bruit. Ah oui. Le chant, ad t-neǧǧ après, hein. Non. Karim, le truc là, le chant, je vais le faire après. Là, je rentre direct dans le. Ouais. On va le faire. Ouais. Saḥit, on va le faire après. Après, nqeṣṣer. Pas dans l'émission. Sofiane, pour la machine, c'est bon ? C'est bon. Ok. Attention. 3, 2, 1 et top Rachid. Merḥba yes-m, merḥba yes-k, merḥba yes-wen merra ɣer tedwilt-nwen umi neqqar Lqahwa n Dda Qasi, Lqahwa n Talwit. S lferḥ d ameqqran daɣenni i d-nerza ar ɣur-wen tedwilt-agi, i wakken ad nesqerdec awal n Ṛebbi, kul yiwen ayen i d-yelmed, kul yiwen ayen i d-yeḥfeḍ akked Sidi Ṛebbi di tudert-ines, nettcarak-it d wid ɛzizen fell-aɣ, d tid ɛzizen fell-aɣ. Ad nɛeddi s leqbala ar s atmaten, wid yellan d inebgawen. Ad s-nini i gma-tneɣ Sufyan, saḥit imi ɣ-teldiḍ axxam-ik, k-ibarek Ṛebbi. Inebgawen ɛzizen, Lyas akked Brahim, azul fell-awen. Azul fell-ak, a Racid. Azul a Racid. Merḥba yes-wen ar tedwilt-agi. K-iɛuzz Ṛebbi. Nessaram d akken s leɛnaya n Sidi Ṛebbi daɣenni ad nessiweḍ ad nerr i usawaḍ n watmaten d tyessetmatin. Amin. Donc, ad ken-id-neɛreḍ ad tṣebrem yid-neɣ, ad teddum yid-neɣ s leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Ad s-nefk asawaḍ i Dda Muḥend, akken nnum yettawi-aneɣ-d ccna akkagi mkul ma nebdu tadwilt, anida yettɛeḍḍim isem n Ṛebbi akked Ɣilas, uzyin Ɣilas, ar dderbuka. Azul a Racid, azul fell-awen, azul akk wid yettwalin akamira si yal tama n ddunit. Ccna n wass-agi, qqareɣ-as: ttxil-k a baba Ṛebbi, kkes nnḥas seg wulawen. Amin. Ttxil-k a baba Ṛebbi, kkes nnḥas seg wulawen, yeqwa lebɣeḍ di lɣaci, ur yezgil ula yiwen, yezreɛ tura yefk imɣi, ay yessemɣi-d afriwen. Ttxil-k a bab igenwan, sers-d ṛṛeḥma-k fell-aɣ. Ad nemseɛqel d atmaten, ad nẓer ur nezmir i kra. Ttxil-k a bab igenwan, sers-d ṛṛeḥma-k fell-aɣ. Ad nemseɛqel d atmaten, ad nẓer ur nezmir i kra. D kečč i yettreẓẓiqen, tamɛict ar ɣur-k i tella. D kečč i yettreẓẓiqen, tamɛict ar ɣur-k i tella. Ttxil-k a baba Ṛebbi, kkes nnḥas seg wulawen, yeqwa leḥsed di lɣaci, ur yezgil ula yiwen, yezreɛ tura yefk imɣi, ay yessemɣi-d afriwen. ḥnin ay ajebbar, ssutreɣ-ak ines wannuz, seḥlu-yaɣ bezzaf nenṭer. Ttxil-k a Ṛebbi ameɛzuz, ay ḥnin ay ajebbar, ssutreɣ-ak ines wannuz, seḥlu-yaɣ bezzaf nenṭer. Ulac amdan ur iḥuz, nefka-yas akk azuɣer. Ulac amdan ur iḥuz, nefka-yas akk azuɣer. Ttxil-k a baba Ṛebbi, kkes nnḥas seg wulawen, yeqwa lebɣeḍ di lɣaci, ur yezgil ula yiwen. Yezreɛ tura yefk imɣi, ay yessemɣi-d afriwen. Ttxil-k a baba Ṛebbi, kkes nnḥas seg wulawen, yeqwa lebɣeḍ di lɣaci, ur yezgil ula yiwen. Yezreɛ tura yefk imɣi, ay yessemɣi-d afriwen. Amin. Amin. Tanemmirt. Amin. Tanemmirt-ik a Dda Muḥend, tanemmirt-ik a Ɣilas. Nessaram di Ṛebbi, di leɛnaya-nnes, i wakken d netta kan ay ixedmen deg wulawen-nneɣ. I wakken ad nekkes leḥsed, ad nekkes ddɣel seg wulawen-nneɣ. Ismekta-yi-d s lewṣayat i d-yeǧǧa, ismekta-yi-d Dda Muḥend s ccna-agi, lewṣayat i d-yeǧǧa Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-yak ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi, snat lewṣayat yesdukkel-d akk lewṣayat n Ṛebbi. Yenna-yak, tamezwarut ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi seg wul-ik, si mkul ixemmimen-ik, si mkul tazmert-ik. Tis snat ad tḥemmleḍ lɣir-ik am yiman-ik. Donc, aseɛdi d win i s-iqqaren i Sidi Ṛebbi s leɛnaya-s, yebɣa ad d-iɛac annect-agi. Donc, ad nɛeddi kan qbala ɣer tedwilt n wass-agi, s lferḥ d ameqqran daɣen, vraiment, amek i wen-d-qqareɣ, chaque fois nettalmad, ttaḥfaḍeɣ-d yid-wen akkagi leḥwayeǧ tijdidin, lḥaǧa yessefraḥayen ayen din, ayen din. Tadwilt n wass-agi, amek nennum akkagi deg ussan-agi ad nehder ɣef tmezgida. Tadwilt n wass-agi, l'importance de l'enseignement, yeɛni lfayda n uselmed, leqraya n wawal n Ṛebbi di tmezgida. Amek i txeddem tmezgida, lfayda-ines. Ayɣer? C'est-à-dire, ayɣer nekkini ilaq-iyi ad ɣreɣ, ayɣer Lyas, lukan ad zwireɣ seg-k. Keččini asmi tumneḍ, telliḍ d ajdid. Lliɣ d ajdid. Mbeɛd tkecmeḍ timezgida. Kecmeɣ timezgida, lumbeɛd timezgida xeddmen timliliyin umi qqaren les séminaires, anda i d-ttasen yimdanen i yelḥan aṭas di Sidna Ɛisa, ttawin-aɣ-d ukli anelmad neɣ ttawin-aɣ-d un enseignement sur les questions de doctrine ukli. D ayen i d-iɛeǧben, mais qqareɣ-as deg wul-iw, ayen ad nerǧu kan le séminaire bac ad nnerni di tmusni. Ayen l'église ur txeddem ara, par exemple, des études bibliques, des conférences, daxel-nni. Daxel n tmezgida. Daxel n tmezgida iǧehden, mačči kan, xaṭer tura llan lɛibad ad k-yini fiḥel ma ɣriɣ, d le Saint-Esprit i yesseɣren. Meḥsub lmeɛna n wawal-a. Oui, oui, yella wannect-agi, oui, oui. Netta tura le Saint-Esprit ixeddem ccɣel-is, neɣ nekkni ilaq ad nexdem ccɣel-nneɣ. Xaṭer ukan ad nwali tira iqedsen, ad nwali belli Sidna Musa, umi d-yefka Ṛebbi lewṣaya, lewṣaya, oui, iselmed agdud-is. Ad nwali, par exemple, Deutéronomos, par exemple, di Deutéronome, taktabt tis snat n ccariɛa, anda Sidna Musa yefka-d aṭas n lewṣayat, yessefhem-d ayen, ad txedmeḍ aya, ayen ad teččeḍ aya, ayen ur tettetteḍ ara, ayen akk i s-d-iweḥḥa Sidi Ṛebbi. Annect-nni iwulem i wegdud n At Isṛayil, wakken ad nnernin di liman akked tmusni n Sidi Ṛebbi. Syenna yeffeɣ-d même tektabt meqqren n Talmud, Talmada, donc, swayes qqazen awal n Sidi Ṛebbi, wakken ad t-fehmen. Sidna Ɛisa, asmi d-yusa, asmi d-ixtar inelmaden-is, yesɣer-iten lmudda n 3 iseggasen. Ur ten-id-yewwi ara, yenna-yasen, bon, ass-agi, pour kenwi ad tqedcem, bon, azekka, voilà, ruḥet ihi. Tesɛam le Saint-Esprit ad d-yas ɣur-wen, ad ken-id-yaf di temdint n Yurucalim, umbeɛd ad telḥum. Non, yesqedec-iten, walan-t, ixemmen même un stage pratique yid-s pendant 3 ans. Tteddun yid-s. Akked Lmasiḥ. Sellen-as sur le sermon sur la montagne. Mi akka yuli s iɣil uzemmur, anda akken i sen-yesselmad awal n Sidi Ṛebbi. Tabaɛen-t, ihedder-asen s lemtul. Daɣen, yettawi-ten yid-s di la barque, ttɛicin. Bon, ad naf asmi i iruḥ Sidna Ɛisa, yuli s igenni, yenna-yasen, justement, inelmaden-is, qqimet di temdint n Ucalim, ad d-yas ɣur-wen Ṛṛuḥ Lqudus di la Pentecôte. Acu ɣ-d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi dans Actes 2:42, juste le verset 42, hein. Acu xeddmen inelmaden n lweqt-nni? Est-ce que ṭṭsen, neɣ ukin, neɣ... D acu xeddmen? Acu xeddmen? Yenna-yak, Actes 2:42, yenna-yak, ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Voilà. D tagi i d tazwara, yenna-yak tamezwarut, lḥaǧa tamezwarut i xeddmen, l'enseignement des apôtres. C'est important, l'enseignement. Aselmed n yimceggɛen. N yimceggɛen n Sidna Ɛisa. D imceggɛen ay yesselmadayen wid ay yettamnen. Ay yesselmadayen wid ay yettamnen, axaṭer s cchada-nsen aṭas i d-yusan. Ur sen-qqaren ara, ben, qqimet, Ṛṛuḥ Lqudus ad ken-yeslemden, umeɛna sselmaden-ten. Aselmed-agi, d ayen iwenɛen neɣ yelhan aṭas i tmezgida, i wakken ad nefhem timsal i d-iqqar Sidi Ṛebbi di tektabt-ines. Ur tezmireḍ ad teqqimeḍ weḥd-k ad d-tiniḍ fehmeɣ kullec weḥd-i, neɣ Ṛebbi yenna-yi-d weḥd-i. Ad tɣelṭeḍ quelque part. Parce que tu es confronté à... Amek ara tɛeqleḍ annect-nni n Ṛebbi ur tessineḍ ara deg wawal? Amek ara tɛeqleḍ belli... Ça, c'est le premier. Amek ara tɛeqleḍ belli ayen tettxemmimeḍ neɣ ayen teɣriḍ ileḥḥu akked wawal n Sidi Ṛebbi, anda teẓreḍ belli ilaq ara ad ixalef ayen i d-yenna Ṛebbi di tazwara. Parce que Dieu est cohérent. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ Ṛebbi yenna-yi-d, neɣ fehmeɣ tamsalt-agi, or qu'un peu plus tard, ad tt-id-tafeḍ belli il a dit le contraire. De la parole, je sais pas, par rapport au mariage, ad d-tiniḍ, par exemple, ad aɣeɣ snat tlawin, par exemple. C'est un exemple, hein. Oui, oui, d lemtel. Tfehmeḍ akka. C'est un exemple d'actualité. C'est un exemple, akini ur nebɣa ad aɣeɣ snat tlawin, akini Ṛebbi yenna-yi-d, neɣ acu, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yenna-yi-d. Ad d-yaf belli dans 2 Timothée 3:16, yenna-yak, bon, aqeddac ilaq ad yesɛu kan yiwet n tmeṭṭut. Yiwet n tmeṭṭut kan. Donc, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ amek nekk Ṛebbi yenna-yi-d, netta yenna-yi-d. Donc, l'enseignement d ayen yelhan i wakken ur nleḥḥu ara di leɣlaḍ. Et donc, imasiḥiyen ttusawlen-d i wakken ad wehhin tamuɣli-nsen ar Tira Iqedsen, mačči kan weḥd-sen, umeɛna di tmezgida, akk watmaten d tiyessetmatin. Évidemment, mi d-tenniḍ, tkemmleḍ deg wawal-ik, ad d-ḥyuɣ awal-ik, je suis d'accord yid-k. Mačči ad qqimeɣ kan, Ṛṛuḥ Lqudus ay d-yerr. C'est-à-dire, keččini, lḥaǧa teɛǧeb-iyi, c'est que Ṛebbi ixeddem yid-neɣ. Il travaille avec nous, ur yettḥettim ara, ur yettḥettim ara. Et c'est-à-dire, Ṛṛuḥ Ṛebbi yella deg-k, keččini txeddmeḍ akken i k-qqaren ayen yellan n temdanit, s temdanit. D amdan i telliḍ, ad txedmeḍ ayen yellan fell-ak, ad teɣreḍ, tettekleḍ ɣef Ṛṛuḥ Ṛebbi-nni, d netta ad k-d-iseknen, netta ad k-d-yemlen Tira Iqedsen, netta ad k-t-id-yesfehmen. À travers wiyaḍ-nni, à travers tiyaḍ, et puis, ccix-nneɣ, gma Brahim. Tanemmirt a Racid, tanemmirt a Ilyas. Nekk qbel ad bduɣ ad d-iniɣ d acu-t, ayɣer ad nesselmed di tmezgida? D acu-t uselmed? Aselmed i wakken ad nesɛu tamusni. Aselmed i wakken ad d-neffeɣ ciṭuḥ si tmezgida, tarwa-nneɣ ilaq ad tt-nefk ar likul, s aɣerbaz, i wakken ad lemden. Ad lemden. Ayɣer? I wakken ad sɛun tamusni, i wakken, s tefransist qqaren le domaine civique, hein, leḥnana, amek ara yeḥnin uqcic, amek ara yettaɣ awal, amek ara yekcem, yeɛni, di ddunit-agi igerrzen. Tagi, wigi d aselmed, d aselmed déjà di ddunit. Donc, même ddunit, aselmed i tesɛa, d aselmed i d-yekken seg wawal n Ṛebbi. Ilyas ihḍer-d imi Sidna Musa iselmed aɣref n At Isṛayil, aselmed i d-yusan seg wawal n Ṛebbi, ayɣer? I wakken ad ɛicen tudert zeddigen. Ilaq ara ad txedmeḍ ayen dir i lɣir-ik, i wakken ad tili tudert zeddigen gar-aneɣ. I tamezgida, tamezgida nenna-t-id ussan ɛeddan, mačči kan d axxam, tamezgida d anejmaɛ n yemdanen, d tameṭṭut, d argaz, d arrac, d tiḥdayin, widak yumnen Sidi Ṛebbi, ad qerben ar Sidi Ṛebbi, ad qerben ar Sidi Ṛebbi, i wakken ad sɛan azal i tudert-nsen, ad d-afen azal, azal ifazen i tudert-nsen. Ayɣer? Axaṭer mi ara d-nruḥ avec cette humilité, hein, s wannuz, s wannuz ɣer Sidi Ṛebbi, aql-aɣ nebɣa ad nekcem di tezdeg déjà. Ayɣer? Tizdeg-agi neɣ leqdasa tusa-d axaṭer nettxemmim, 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 nufa iman-nneɣ mecṭuḥit, meẓẓiyit zdat leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Iqqar-as unit Bulus, d acu i nekkini i wakken i tḥemmleḍ a Sidi Ṛebbi? Lukan ad imuqel ar yiman-is, ur yuklal kra. Lukan ad imuqel ar yiman-is, netta yellan anda yufa amasiḥi, c'est une interdiction totale. Donc, d acu-tagi-nni, donc, tamezgida, ihi, ilaq ad nesselmed awal n Sidi Ṛebbi, d ayagi. L'enseignement, aselmed di tmezgida, ilaq ad, lsas-is d awal n Ṛebbi. Ilaq ara neffeɣ seg wawal n Ṛebbi. Ilaq ara nekcem aselmed, amek ara k-d-iniɣ, n lecɣal, lumuṛ n ddunit, ur yesɛan ara azal di tmezgida. Tamezgida d yiwen n wawal, d awal n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad tili deg uselmed-agi, ilaq ad d-nini i watmaten, i tiyessetmatin-nneɣ, tamezgida d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ara yilin. Seg Lilyas iqqar-d ɣef 1 Timothée, dans le chapitre 3, amek ara yili wina ara yeslemden di tmezgida. Wina iqedcen di tmezgida, wina yeslemden, oui, oui. Ilaq yal tamezgida ad muqlen win ara d-ibedden i uselmed, ad walin ma akken i d-yenna Sidi Ṛebbi i yella di tudert-is. Ur d-nettawi ara kan yiwen akkagi, axaṭer yeɣra, yessen, allez, ad t-nesbedd d aqerru n tmezgida. Xaṭi, ilaq ad nwali amek yettɛici, amek tella tudert-is. Yenna-d seg Lilyas, ma yesɛa yiwet tmeṭṭut, amek i tudert-is deg uxxam-is, d tmeṭṭut-is, d warraw-is, amek i tella tudert-is akked lɣir-is, akked yerfiqen-is, ahan ad neffeɣ si tmezgida, même lǧar-is ur yellan ara d amasiḥi. Ilaq ad nmuqel akkagi ar ayagi merra. À travers ça, à travers Parce que même amasiḥi yellan ad d-nini gar ticiwin, amecṭuḥ di tmezgida, même netta yezmer ad d-yini, Amecṭuḥ, c'est-à-dire ajdid. Ajdid, ajdid. Yezmer ad d-yini, axaṭer yezmer lḥal ajdid-nni yewweḍ-d, yelli tira iqedsen, yeɣli-d 1 Timothée 3, ad d-yini, tamezgida-agi, icebbi-d Rebbi wagi i d-yeqqaren akkagi, i d-yeqqaren akkagi, walaɣ-t ixdem kra. Soit il est pas sûr, hein. Donc, on peut remettre en question un enseignant. Voilà. Enfin, maintenant, c'est les conditions, hein, les critères d'un diacre, tout à fait. D acu, voilà. Yezmer lḥal, balak ad nesqerdec di tedwilin nniḍen, parce que ad nehder, kuni nebɣa akken xalat. Azal. Voilà, azal vraiment yellan, inek Bulus i Timutawus di tebrat tis snat. Ixef wis 3, taseddart 16 akked 17, yenna-yas, ad t-id-ɣreɣ, yenna-yas, yal tira iqedsen sɣur Yillu i d-tekka, yerna twulem i uselmed, i usefhem, i nnehhu akked ttrebga deg ubrid n lḥeqq, i wakken yal aqeddac n Yillu ad yili d amdan ikemlen, iwulmen i yal ccɣel yelhan. C'est-à-dire, tira-agi iqedsen, nekni numen d akken d Ṛebbi i tent-id-yefkan, d Ṛebbi i tent-id-yetransmettin à travers iqeddacen si lǧil ar lǧil, s Ṛṛuḥ-is iqedsen. Donc, deg uselmed-agi, yella ce qu'on appelle former des disciples. C'est-à-dire, ad nselmed, nella d inelmaden, c'est-à-dire, nekker-d d inelmaden, nelmed, ngemmu, nettnerni, et puis, à un moment donné, nezmer ad tuɣaleḍ d aselmad, ad teslemdeḍ daɣen. Donc, Lyes, si tu peux nous passer une idée. Kini, je suis très, très d'accord avec cette idée d'enseigner à d'autres, d'autres qui enseigneront à d'autres, transmettre l'enseignement. Ouais. Xaṭer, c'est très important. Un exemple très simple et très pratique. Tura nekni, balak, nesɛa cckel-akini, neqqar-as, nettcekkil iman-nneɣ, neqqar-as balak ur nwulem ara i wakken ad nelmed awal n Sidi Ṛebbi, axaṭer meẓẓiyit, ur nessin ara, ur neɣri ara, bon, bref. Oui. Donc, d wihin akken i ilaqen. Sidi Ṛebbi mačči akka i yebɣa. Mačči akka i yebɣa, oui. Un exemple simple, ayen isehlen, c'est de faire au moins une étude biblique. Acu lmeɛna-s ma neɣra awal n Sidi Ṛebbi di tlata yid-neɣ neɣ di rebɛa yid-neɣ? Ad d-neddem awal n Sidi Ṛebbi, awal-agi i d-ɣriḍ dans 2 Timothée 3:16, anda i k-yenna Sidi Ṛebbi yefka-d awal-is, i wakken ad yili d win ara iseggmen ayen iɛewjen, d win ara yesfehmen i win ur nessin ara, d win ara d-yinin tidet, et cetera. Ma neddem-d kan wiki, di tlata yid-neɣ ad t-nɣer, wagi kan, fiḥel akk ma ad nɣer d acu yebɣa ad iqsed, d acu imeslayen i yessexdem, Iwumi ara ihedder, ad naf belli ihedder i Timuti, umbeɛd ad nnadi anwa-t Timuti-agi, anda i yezdeɣ, ansi i t-iceggeɛ, ayen i t-iceggeɛ ar dinna. Lmeɛna n wawal i t-id-yewwi, axaṭer nezmer ad nexdem les études f wayen nniḍen, ad naf iman-nneɣ nefhem-d au moins yiwet n temsalt, yiwet. Ass-agi nefhem-d yiwet n temsalt, di 30 dqayeq nefhem-itt-id. Tamsalt-nni belli awal n Sidi Ṛebbi sɣur Ṛebbi d-ikka, matalan. Matalan. Ilaq i waṭas n leḥwayeǧ. Voilà. Annect-agi, c'est déjà suffisant. Il faut pas compliquer la chose, ad s-tiniḍ xedmeɣ la doctrine, ad uɣaleɣ, axaṭer ad tafeḍ iman-ik, ad tessekcameḍ iman-ik deg wayen umi ur tezmireḍ ara, ur tesɛiḍ ara lweqt, txeddmeḍ, mačči kan d taki i tesɛiḍ. Donc ad tafeḍ iman-ik ur tḥegguḍ ara. Donc, f wayagi nekkini, nehhuɣ atmaten d tiyessetmatin i wakken ad skecmen iman-nsen dans ce qu'on appelle des groupes, des études bibliques dans des groupes de maison. Tout à fait. Voilà. Alma d akken leqraya d acu. Xaṭer deg yexxamen neẓra belli lɛibad ttemlilin deg yexxamen i wakken ad ẓẓallen. Nekkini ttakeɣ-asen afud i wakken ad mlilen, i wakken ad ɣren awal n Sidi Ṛebbi. Avec une base très simple. Observer le texte, interpréter le texte, et appliquer le texte. Point barre. U zemren ad ssutren daɣen lemɛawna ma yella ẓran. Voilà. Par exemple, xaṭer daɣen izmer qui sera interprété autrement, c'est-à-dire ma yella tajmaɛt-agi sɛan timezgida, sɛan timezgida, yelha ad tẓer timezgida-nni, aqerru n tmezgida, ad sɛelmen timezgida. Il y a un autre aspect, c'est la doctrine. Tout à fait. Ou la confession de foi. Voilà. Tagi la doctrine, ilaq chaque église normalement tesɛa-tt, bac ur netteffeɣ ara si lqanun-nni. Voilà. D ayagi bɣiɣ ad. C'est-à-dire ma yella wid i d-issemḥasayen, ẓriɣ nekkini, fehmeɣ-k-id, ẓriɣ d anwa Lyas, ẓriɣ amek tḥemmleḍ timezgida, amek tettqadareḍ timezgida. C'est-à-dire, nekkni nebɣa kan nessiweḍ tiɣri d akken ma llan watmaten akkagi i d-yeslan, akkagi tura di lweqt-agi, nekkni ad d-neqqar, c'est-à-dire, ma yella txedmemt akkagi, tesɛam timezgida déjà, neɣ tettruḥum ar tmezgida, d lḥaǧa icebḥen mliḥ mliḥ, d lḥaǧa i ad tessubarkem aussi, ad tessubarkem, nekkni ad nettubarek yiwen, axaṭer ad wen-d-nesɛeddi tiɣri-agi, ad txedmem annect-agi s nnṣaḥa, neɣ ad tqeṣṣrem, neɣ ad teḥkum akked imḍebbren n tmezgida, i wakken ad ɛelmen, puis ma bɣan ad skin, ad skin, ma ur sɛan ara lweqt, kunwi aql-aken, xaṭer d lfayda n tmezgida-nni. Gma Brahim, ad d-awḍeɣ ɣur-k i wakken ad conclure. Acḥal sɛiɣ? Lḥu, ad xedmeɣ lmizan. Ad xedmeɣ lmizan. Donc, d acu ay d-tkemmleḍ ɣef annect-agi? Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ, aselmed-agi di tmezgida yesɛa azal meqqren. C'est un point essentiel dans une église. Ilaq kul ssmana ad s-nefk, yeɛni, lweqt, déjà di tmezgida. Mbeɛd, Lyas yerna-d awal yeɛǧeb-iyi mliḥ. Même mi ara neffeɣ i tmezgida, anda nezdeɣ nekkni, d lǧiran, llan tlata, rebɛa imasiḥiyen, c'est possible, hein. Akkagi, ad nkemmel daɣen aselmed n wagar-aneɣ, axaṭer nekkini ad ddmeɣ 2 Timothée 3,16, fehmeɣ-t. Gma nniḍen ifhem-it akken nniḍen. Acu, on a fait une expérience di tmezgida-nneɣ, di tlata yid-neɣ, nebcer-d awal, Psaume 1. Mkul yiwen ibeccer-it-id akken i t-ifhem. Ad teccureḍ si lferḥ zdat n Sidi Ṛebbi. Ayɣer? Mkul yiwen, yeɛni, ibeccer-it-id akken nniḍen, lameɛna nusa-d, amek ara s-qqaren s teqbaylit, le contexte. Lmeɛna. Lmeɛna-ines d yiwet. Tfehmeḍ, yeɛni? Donc, d aselmed-agi n wagar-aneɣ, ilaq ara s-iniɣ nekkini fehmeɣ weḥd-i, dɣa ad qqimeɣ akkagi. Tenniḍ-d la grâce, leɛnaya. Leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Leɛnaya n Sidi Ṛebbi i d-yettruḥun ar ɣur-neɣ yal ass. Ilaq ara, il faut pas fermer un courant. Mi ɣ-tt-id-yefka Sidi Ṛebbi, efk-itt i wayeḍ, i wakken i k-d-yernu leɛnaya, i wakken ad ibarek yal ass. Ma yella ayen i d-yefka Sidi Ṛebbi ad t-ṭṭfeɣ i iman-iw, ad t-ǧǧeɣ i iman-iw, déjà mačči d mmi-s n Ṛebbi, axaṭer mmi-s n Ṛebbi yettili ara un égoïste. Mmi-s n Ṛebbi yettili ara weḥd-s. Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet n tenqiḍt, c'est l'obéissance. Ilaq ad nesselmed awal-agi di tmezgidiwin. L'obéissance. L'obéissance, ad d-tas, c'est la repentance. L'obéissance à Dieu ? À Dieu, ouais. Avec la repentance. Axaṭer, c'est pas pour juger, llan kra ttɛicin aḍar di ddunit, aḍar di tmezgida. C'est la vie de l'église. Je pense yettekka di le thème. Yettekka di le thème. Yettekka di yiwen n les thèmes akken i ad nḥaz akken, l'importance. Non, non, mais je comprends le cœur-inek, hein. Je comprends. Il y a un verset dans la Bible qui dit, mon peuple, Dieu dit, mon peuple périt par manque de connaissance. C'est-à-dire, ad yaweḍ wass, ma ur nessin ara awal n Sidi Ṛebbi, ad nemmet. Spirituellement, ad nger. D nnger d ṛṛuḥ. Voilà. Ad ɣ-imneɛ Ṛebbi, akken qqaren, ad imneɛ Ṛebbi, akken qqaren, ur ken-neɛni wid i ɣ-d-yettmuqulen. Donc, twalam, d asqerdec i d-nesqerdec gar-aneɣ, neṭṭef-d akkagi kra n tneqqiḍin, nefhem-d leḥwayeǧ tijdidin ur tent-nessin ara uqbel. Nessaweḍ ayen nessen, akkagi s leɛnaya n Sidi Ṛebbi ad t-id-nessiweḍ. Bɣiɣ ad, uqbel ad s-fkeɣ asawaḍ i gma Nunur, bɣiɣ ad greɣ tiɣri i win i d-yeṭṭafaren, i win ad d-isellen akkagi tura, bɣiɣ kra ur ttaḥqar ara iman-ik. Ur ttaḥqar ara iman-im. Lmasiḥ ur yettnadi ara wid iḥercen, wid iẓewren, i wakken ad ten-yesseqdec. Lameɛna yettnadi wid yesɛan ulawen yerẓen, wid yunzen, yettmuddu-yasen leḥraca, yettmuddu-yasen lekyasa, yettmuddu-yasen tazmert, yettmuddu-yasen tamussni. D ul i yettmuqul Yasuɛ Lmasiḥ. Lmasiḥ yusa-d ar s ulawen. Yusa-d i wakken ad yesseḥlu ulawen, yusa-d i wakken ad yerfed ulawen, yufa-d ddeqs n leḥwayeǧ ɣur i d-yusa ad t-yexdem. Mais Lmasiḥ yebɣa d akken ad ten-issin seg wawal-is. D awal n Ṛebbi, d Lmasiḥ ay d awal n Ṛebbi. Yenna-yak di Yuḥenna tamezwarut, yenna-yak deg ixef amezwaru, yenna-yak di tazwara yella d awal n Ṛebbi. Yella akked Ṛebbi, d netta i d Ṛebbi. Mebla yis ulac d acu i yellan, d Lmasiḥ. Mais bac ad tissineḍ Lmasiḥ, lḥaǧa tamezwarut, lḥaǧa ifazen akk mliḥ mliḥ, d tira iqedsen. Reṣṣu di tira iqedsen, gemmu di tira iqedsen, ẓẓal Ṛṛuḥ iqedsen i wakken ad k-d-yessefhem tira, ssuter i watmaten akked tyessetmatin i yelḥan di liman, i wakken ad k-ɛawnen, i wakken ad tennerniḍ, ad tesrifgeḍ, umbeɛd di Ṛṛuḥ ad teḥkuḍ ɣef lɛaḍima-ines. Ǧǧiɣ-k di lehna d talwit, war tedwilt ad d-iteddun, s leɛnaya n Sidi Ṛebbi kan, asawaḍ ar gma Nunur. Tanemmirt a gma Racid. Tanemmirt-ik. Azul fell-awen, azul i widak i ɣ-d-ittwalin, yal amkan. Ccna-yi qqareɣ-as taṣebḥit, qbel ma d-yali yiṭij, d-kkreɣ ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi. Amin. Taṣebḥit iṭij ur ɛad ur yuli, kkreɣ ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi. Ad ḥemdeɣ netta yellan d agellid, abrid n tidet yemli. Ttweḥḥideɣ ayen ixleq lkulli, issafen, idurar, igenni, izeǧǧigen d mkul wa s zzin-is, ifrax igenni ttɣenni. Alléluia, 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 Alléluia. Tarwiḥt-is ifka d asfel fell-i, d netta i yi-ibeddlen tikli. Deg wul-iw yeẓẓa lehna d tlelli, yid-s ay tecbeḥ tikli. Amidag ɣef tayet i t-yiwi, ad yekkes ddnub yellan deg-i. Ittusemma ur yexdim lbaṭel, d tidet d mmi-s n Ṛebbi. Alléluia, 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 Alléluia. Amen. Tanemmirt. Tanemmirt.